tum koilamati Christian team la pere hem puji su Kristo men pen nale tum kaduga we phan kardom PPG paprang lo asi nale tum penangan arji giding pen kacipati pontang dak online along gospel singing competition nale tum kacipati pontang bangso angdung giti pining wen tum krunging saipon lo si bangso krungching saipon una hod tum pining we bangke bang plian silitum krunging saipon lo na sia mena bangke Regina Peronpi lapen sonjit lekte lapen bolon tungjang lapen Thomas Timung nale tum bang pli apan silitum krunging saipon lo si pining wen tum krung ing saipon atenga bangke penangan atum asi Jumi sen kangjang lo tebon sitame la track pen timing kachimilai le penangan atum dulu la pen penangan dim bangke asi kapang tui nangja dim kangdai kivung nangja dim kivung echot la puson penangan nitum tek pon long lo sila bangso kelang ateng pensi nitum krunging sai pon lo la si online long nang litum penangan atum bangke point penangan long lo se tebon sitame nitum aprang pen kitik tang komiti tum kira ting pensili tum sitame krunging sai pon lo sila so ting pensi nale tum bangke kumasi kicheng nong la pera dun thu nong la pera dun thu that anong kelong jima la bangke ni tum dak ating pensili tum lang ponsi pinap nale tum bang sorizar bangke nale tum long pon po la si kelong dun de according jir nale tum kadoko we pan sitame nale tum pan arnama men pen nale tum pan sitame chuning rilo atia bangke mu ke bang jening kan muning sitame la puson thak thak sinilitum ki bi pon thuji apan sinilitum ma thapon lo la posi muning sitame kiunan pen nale tum arnama pan ma thapen bang swalo naga chipati dun thu je phansi nale tum pan chuning ri pon thulo la posi kelong lelang kelong dun de according jir tum ke doan sitame nale tum ning chepe oi pon ri la puson tak tak le tum arnama pan kiro abangke ile tum ington te pin pen ile tum prangana dam bom dan lan sini tum nale tum pan lam the sini na tum pan pachini dun chotlo atum ka doga we pan stame puthot ni tum hin pen suri akadom pijir thusi ni lam the ington pon koklo kadom